Le dearadh tháinig daltaí Ghaelscoil Mhíchíl Cíosóg le chéile le haghaidh glas speisialta. Chaith na daltaí seachtain a dearadh a go Eitleoga féin, agus chuir siad a gceitsilt iad ar pháirc imirthe na scoile. Bhí an ócáid reáchtáil chun ómós a thabhairt de mhuintir Gaza, agus airgead a bhailiú don chatharnacht Palestine Children Relief Fund ar dtugtar PCRF a chuidtíonn le Palaistíne Gaza agus ar fud na Palaistíne. Tá muid ag eitilt na Eitleogaí inniu ar son na fáistí in san Palaistíne. Mar níl go acu agus tá muid ag géirí go a thuirtó, mar níl an rud i Gaza agus an Palaistíne ceart. Ní ceart go bheith páistí gan bí gan joch gan teach agus is rud an rud is massa chunig mé riamh go páistí hail just a bheith marmh. Ceapam an rud is spríúla a bhí an inniu ná ag gré an páircear fáil lena Eitleoga agus ag déanamh na Eitleoga agus an bhaisiúid. Agus is málam déanamh na Eitleoga mar tá siad córa ómós don na Palaistínig. Cé gur fógraú sus cogaí in Gaza le gairid, rinneú éireantaí ar Gaza de dúna, ach tá sé ráite ag Israel agus uachtarán na Stáit Aontaithe America Donald Trump go bhfuil an sus cogaí a bhaim a rís anois. Tá na daltaí ag súil anois go gcuidó an airgead a bhailiú le Páistí na Palaistíne atá tar éis folangs de mhór an chogaí. Conor O'Donnell, Nuacht Cúla4, inis chun den chláir.